Oh, io ho il sacco, shhh, dobbiamo fare giù con l'acqua marina, giù con l'acqua marina, wow figa, adesso facciamo 6 bicchieri, ok, con gelatina di colore, e con lo zuccher, e con la boba racca, hai vede lo zuccheri, sì, adesso si mescola, wow, adesso facciamo la gelatina, Ah, vabbè, ecco qua, adesso dobbiamo mettere nel frizz, oh, nel frizz, adesso, facciamolo, brrr, fa freddo, vediamo a che ore sono, 6 mesc, vabbè, adesso, ecco la nostra gelatina, adesso facciamo un tuff, Catcha la Buddha! Ciao, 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 ciao. I gotta eat ya, I gotta eat ya!